Okay, good morning, church. Waike Shimreina kahāng chi, ina kashida phaningunglaga arui ngathor hi hāngkachāra da machukda lei, CBCNEI wui kazip Phungyo Baptist Church li kazā atam tharan, Phungyo Baptist Church wui pastor sākasā Waike Shimreina hithāda welcome sāi da ngasotnaona hānga. Ukhrul hiva siklāk kahaiya apamna. Kha hili pamda khaleiya mibingwui wuklungva lumlāka da ana welcome kasāli hānga da, ngasotnaobingna Jorhat li ithum lairik tamsāya, chili ungzanglaga hāngkharābingna ithumli report rāsāya. Arui ngathor hi, zingyat hi, kazingrao kada, kateokha ithumli pikangaiwui, ngasāmkhuikangaiwui kasui kachungkha rāda lei. Kha thāsālala, Vareli khorumngairarwui eina extra mile zatlaga hithāda chānrāmida khaleiya Varewui naongarā saikorali iwui ningkashi ringphā phongshokda lei. Psalmist na 122 li, Prohowui shimli vāusa da athumna kahāng shālaga, ina mathāna. I was glad when he said to me, "Let us go to the house of the Lord." Kashikha Vareli seihā sāsa. Kasā Akhava reikhamataiya Vare, phākhamataiya atam nana ithumli samphang ngasakli shithaoda Vare nali ningshida masotmida lei. Hapta akha thuihaira, ithum Vare hiwui vang seihā sāsanga, nawui lumashan leishimimngaina, khipālila kakai katek maleingasakla, tacham taram nana tazing katangkhui ngasaklaga, aja hapta kathara kharā eina ngasoda, Proho Vareli ningkashi masotmira da, kala zatvākida khalei hapta hiwui vang, ya Vare nali polishitra da, manglā mathānarewui eina chānrāda khaleiya nawui naongarā saikorali nana somikhavai Vare nali seihā sāda lei. Marāramda khaleiya ngasotnao otna masāpaimada, kakhanang kakazāwui vang eina marāramda khaleiya athum saikoralila Proho Vare nana somiserlu. Nawui sokhami mashangkhui katheiya naongarāla kayākha leida leira, athumlila Vare nawui manglāna tammida, hithāda Proho nali masot kachigat, nawui shimli chānkharāwui kala khamahai athum manglālila kahao ngasakmida, khanaowa haptali saikorana chānrāshap khavai, arui pung atam tharan marāzangramda khaleiya manglā saikorali nana minister sāmilu da athum vang laptungda seihā sāmida lei. Arui ngathor naraona tuikhur khani akha share sākida khaleilila mathingrik eina share sāshap khavai, Vare nawui ngachon khami, nawui lumashan khami tāshungmili shitlu. Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Okay. Varena lumashanmida, ithumwui ot mangā, church wui sāran vāran, maron maron zatda lei, ot mangā khuimamanda lei, hiwui vang Vareli ningshilāka. Arui coming Saturday li, ithumwui baptism wui program leida lei. Chieina chilila ithumna apam kala atam chi notified sāmira sāra. Apam chi ithum akhali yangkhuisaira. Pung 10 kaji chi, ashina ayawui ladies power athishurda ashiwui program akha masākapai leihaowa. Chiwui vang eina atam chi kateokha kaikasai vāki jidai. Chieina chi akhama chili confirm sākhuilaga ithumna notified sāmira sāra. Sāpaikha kashap eina tangda katonga rāzangmi khavai, rākatommi khavai, chila request sāda lei. Kala coming Sunday ithumwui Lord's Supper zimikshona. Chieina ithumwui rukahika member bingli ngasoda, ithum Prohowui chākhang chili ithum khuingarum khavai sāra, saikorana rāzangmi khavai, chila phaningung ngasakda lei. Arui ngathor, partnership in ministry kaji maramli teomeikha share sāngai. Iwui pastor ministry li ina encounter kasā tailāk eina khani phaningungda lei. Atam akhali ina yaohomda leilaga pastor ministry li member akhali makaphā zanghaowa. Chiwui vang eina avāva zangda ithum ngarar ngaruma. Fasting sālaga ithum ngarara. Ina nganingkalaga ina seihā sāya, Varewui kharinga tui pāmanlaga ina otram ngatui. Langpongda ngararlaga chothaowa. Chieina ila fasting la sāhao, khangarar chi yang pangshap la tarākha shokhao, chothaoda ila, manganingramda ila, chothaida pamzangngaina. I pamzangngai atam tharan, mipā china yangla jiakha, ili yanglaga, "Pastor chothaira, pastor chothaira," da ana ili manuishihaowa. Makaphā zangda khalei pā china. Iran atamli, iwui apāngli, a hi riksāda shokhaowa. Ana yuiki jihaowa. Ishipāwui ni, shāva shāvāda ithum khikha sāsāna. Chitharan atamli ishipāvana nganingkalaga, "Pastor machotlākmana," da ana zangkhangkhuilaga, ana thānda seihā sālaga, khararvāmanlaga, kasham kashok samphanga. Pastorship, partnership in ministry. Chiakhana, ina matailāk eina phaningungda khalei. Church akhali, Pastor Teili vāmatuikhavai hoda chili vāi. Ngazin vālaga aram vāshung nanaili kong akha lei. Kazingla roi, kong chili city tarākhala khaidaoda gari chi chili stuck sāhaowa. Tangmanghaowa. Chieina struggle sāsālaga upai maleithu driver ishi ithummang shokla mashokpai, zangla mazangpai, vāla mavāpai, kathao zikla da khalei atam tharan, ngayā shong chi preikharni, khai kaphānao, kongra eina, kongshong eina shangrāsai. Anina shanglaga katonga kotmilaga aramli unga. Ngayā shong chi pi, ngathor shong kaora kaji atam tharan ili kui nganinglaga masāpaithui. First period shaohaina. Upai maleithui. Kha ili kui khanganing chi, upai maleida i mararthura, jihaida, ishipāvana ngalāngda iwui mut khuilaga, ana Pastor Teili ana hithāda khamatui. Hithāda khangkhuimi. Partnership in ministry. Ina thāda machuklaga, aja ithum sāngarumda khaleili, sāngarumda khalei chieina apong kachungkha eina ithum machukpaiya. Preikharniwui sāngarum, avā avā eina naongarāwui sāngarum, ithumwui church level kaji atam tharan, ithumwui colleagues bingli, ithumwui staff lapai, ithumwui deacon lapai, department head bing lapai, ngatei ngateida ithum hithāda sāngarumda khalei. Church member eina yaokahoma sāngarumda khalei. Chang? Kala ithumwui, ichāwui respective ot mangāli, otpamli sāngarumda khalei katonga hi partnership na. Ministry kaji atam tharan, Vareshiwui ministry mangli kaphaning hi narrow sālāka. Kha nali Varivarana kali chi pamhaida lei, ili Varivarana kali chi pamhaida lei, chili sāngarumda khalei katonga chi ministry na. Chieina hili ithum sāngarum hi darkar sālāka. Bible pāmivana pāshok kahaiya Second Timothy wui, hili Paulna Timothyli kapi chithi pākhayang atam tharan, leishilāk kahaiya, ning mayunglāk kahaiya, kala hili sāngarumwui kakahao, sāngarumwui importance ithumli theingasaka. Kala hili pākhayang atam tharan, leishilāk kahai akha ngasai khiwuivang khala jiakha Paulwui khanaowa shongza. A hi Romewui phatopshimli pamlaga, hiwui thili khuishoklaga ali Nerona sāda thaoki kajina. Chieina khanaowa thihaoki kajiya, mi akhawui kakahao katonga phaningva, ngashanva, kapeiungla ministry sāngarumrā kahai, kala awui khanaowa shongza chili khipāmeili ana ngakaoda lei, khipāmeina ali khangkhuida lei, khipāmeili ana chihānlāk eina sāngarumda lei. Hi kapā atam tharan ithumli tamkhui shikhui khavai kachungkha leida lei. Paulli arui kahāng thāda, Romewui phatopshimli sanglaga Nerowui atamli ali beheaded, akui katat kahaina. Khararchan pākhayang atam tharan, Peterliva krushli khangkālaga aliva shaoshāna. Chieina crucifixion hi Paulliva exempt sāmiya, khiwuivang khala jiakha Romanwui citizen bingli pharshi kasā hi masāmana da hāngda lei. Chieina aliva krushli khangkālaga, zinghamli kaprong ngasaklaga, chotlāk eina, thai ruzanglāk eina, hithāda kathi pa chi aliva kokmilaga, aliva khutakali chang sākathatpa china, thāda thāwui da, ithumna commentary check kasā atam tharan chithāda samphanga. Paulwui khanaowa chithi hi important sālāka, khiwuivang khala jiakha hiwui eina maron maron ministry continue sālaga aja ithumwui hithāda rāda khaleina. Chieina katonga khayang atam tharan Paulwui khanaowa paragraph hi pākhayang atam tharan Timothyli kakapi chithi hi, hili khi hāngkhala jiakha, ministry requires a team effort. Ministry hi solo ministry mangavāmana. Jishu Khrista eina tangda solo ministry masāmana. Sākhangatha tharāda khani kapangkhui. Hina kachitheiva, ithum hi sakkharum hi darkar sāphalunga. Moseswui khararchan pākhayang atam tharanla, amangna sāra kajiwui vang eina, awui father-in-law Jethro-na chi maningmana. Miyang shini kapangkhuilu, kala khareina kharei, kateo kateo chi athishurda otpam chi ngayartāmilaga, problem, issue chi, conflict chi solve sākhavai, chithāda sālu kala nana monitor sālu. Chithākha na ngavenglāk eina administration singpaira da advice khami chi alungli, Mosesnala chithāda administration hi kasingwui khararchan ithumna kapā samphanga. Chiwui vang eina katonga khayang atam tharan, haokaphok atam tharanla, Adam mang khalei hi complete masāmana jihaokida Eve li complement sāmikhavai semkakhui partnership. Kala Jishu Khristanala awui sākhangatha tharāda khani kapangkhuilaga sakkharum. Kala ana kachiho shok atam tharan sākhangathabingli paokaphā ngayaokhavai, chipi kasham shokkhavai, chiho shok atam tharan, ava machihoshokmana, pair eina chihoshoka. Khani khani eina. Chieina, katonga hi khayang atam tharan, partnership hiva biblical sāi. Kala aja ministry continue sāda khalei ithum katonga hi, ithumwui shimkhurwui, teomeikap kaji shimkhur unit eina haophoklaga, ithum sakkharum hi darkar sāphalunga. Sakkharum sājirakha, chili machak changda khaleibing chi, khi mameikhala kaji atam tharan, number one li shitkasang, trustworthy, chihānkapai hi important sālākda lei. Chihānkapai makhalei atam tharan, masakkharumpaimana. Ithumna 2 Timothy 4 wui 9 li pākhayang atam tharan, Paulna Timothyli khi hāngkhala jiakha, iwuili thakta rākhavai kashap eina tangda ngarānlu. Kala rāra kaji thei, khiwuivang khala jiakha Timothyli Paulna trustworthy sālāk kahaiya shitkasangwui alungli iwui naomayara khalumana da khuihaoda, ina Timothyli hi kahāng atam tharan, ana awui sāran vāran kayākhali sāla nothailaga, ina rālu jiakha a mashoina rāra thei. Chiwui vang eina ana khi hāngkhala jiakha, Timothyli, winter rārada lei, verse 22 pāda akha, chieina winter marāranglakha, kashap eina tangda rākhavai hotnālu da hāngda khalei chi pākhuilaga leishilāka. Awui khanaowa shongza, chitharan atamli ana khipāli ngakao? Ina phaningkha ithum kachunga hi preikharva, preikharli ngakao ngarāowa. Thihaora kaji atam tharan, lastly, nang preivali, gaharali ngakao ngarāowa. Kakhaneli naongarābingli mi mina phunglapaiya, kha thāda ina phaninglaga, ithumli Varivarana ngakummi kahaiya partners li, rimeikapta ithum khanaowa salam di chi hāngngarāowa. Chieina Paulnala Timothyli, ani nganailāk eina sakrumhaokida, ana Timothyli ngakaowa. Khiwuivang khala jiakha shitkasang alungli naomayara kasāda, a hi chihānkapaiya naona kaji theihaoda, Timothyli ana hithāda ngakaowa. Khiwuivang ngakao? Khanaowa zimiksholi, khanaowa atamli, Timothyli awui ngalemli leilaga, mirin hi kupsang ngasakngai, mirin hi kupsangngai. Chieina Paulna Timothyli ngasolaga, ali iwui ngalemli chong, iwui thiki kaji Paul thei, thihaora kaji thei, chiwuivang eina khanaowa atam hili, ya, iwui naomayara, shitkasang alungli iwui khaluma naomayara hi, iwui ngalemli pamlaga, ya, ali sokhami milaga, iwui khaksui ngazangngai chiwui kakahao leihaoda, ali mentor rākasāda, cho, inaomayara hithāra kho, iva thuihaora kho, kha na hithāra kho, kajipa chi hāngngaihaoda, kala ali ngasoda, sokhamiwui seihā sāngarumhaida, sāngarumngaihaoda, chikathāwui deep spiritual yearning khalei vang eina, awui naomayarali ana chithāda kakahaona kala kakahaona. Chiwuivang eina nali darkar sāi, sea rārada lei, winter rārada lei, chi marāranglakha na thakta rālu da hānga. Chihānkapaiya. Chiwui same sentence chi pākatā atam tharan 10 wui pili khi hāngkhala jiakha, kha, machihānkapaiya mi akha lei. Kha Demas na, "For Demas hath forsaken me, having loved this present world, and is departed unto Thessalonica." Demas na okathui otli leishihaoda, ili nothai phunglaga, saklāk kahaiya, ina darkar sālāk kahai atam hili, ili nothai phunglaga, awui sāngaili zatthuihaira. Kayākha ningai mara. Preigahar, ringphālala, ringshilala, khananglala, ringphālala yang. Khanao eina tangda da, tuingashit sailaga, gahara kazā kahai atam tharan, preiva kazā kahai atam tharan, yamthui kahaiwui, preiva chenthui kahaiwui, mayarnao ngalā ngatei kahaiwui khararchan makhalei maningmana. Kayākha ningai mara. Saklāk kahai atam tharan, Demas li ngasoda pamkasāna, kha Demas na ali nothailaga, Paul li nothailaga thuihaowa. Chieina Demas hiva trustworthy makasā mina. Ava iwui darkar kasā atamli, awui ningkachāng chili, ava ngahomthuihaowa. Da ana ningai malāk eina, Bible li sanghaida khalei hi, ningai malāk kahaiya akha ngasai. Chieina Bible li forsaken, ili nothai phungda, Demas hi reliable makasā mina. Kaikhana kahāng Demas hi okathuili leishina kahaina, ringkaphā lumkhalaoli ngaphum kahaina da hānga, kaikhana kahāngva persecution chi maphungrar kajina, yamkahaina da hānga. But whatever the reason may be, yang Demas na Varivarāwui rao chili, darkar sālāk kahai chili nothailaga yamhaowa. Chieina, number one li sakrumsa jiakha, chihānkapaiya mi ngasāphungra, hi khamataiya machak akhana. Kakhaneli, caring for each other. Akha eina akha care khuimi khangarok, phaningmi khangarok, hi khamataiyana. Ithumna 10 wui pili, 2 Timothy 4 wui 10 pili pākatā atam tharan, hithāda Crescens na Galatia li vāhaira, Titus na Dalmatia li vāhaira, kha Luke na ili ngasopamda lei da hānga. Luke na ili ngasopamda lei. Luke wui khararchan hi pākhayang atam tharan ali Doctor Luke da title mida lei. Khiwuivang a hi khanongna. Kazāt kasā mi sāhaoda, a hi Paul li kashatna kharung akha lei chi ithumna Bible li kapā zanga. Paul li khuishokmi khavai seihā sāi, kha makhuishokmi. Khi kazāt khala ithum matheimana. Chiwuivang eina atam kachida a hi aruiwui doctor akhana yangkhami, yangsangkhami darkar sālāka. Chieina Luke na Paul li partnership sālaga sakkharumwui khararchan hi ithum samphanga. Paul na, Paul li awui chronic health problem leikahai vang eina Luke na ali manothālākla, ali amangli mahaila, awui ot mangā kayākha leisālala, hipa hili saklāk eina khuilaga, apreiva maleithukada, shimkhur mi maleithukada, ana shimkhur mi sālaga sakkharumwui khararchan samphanga. Ina hithāda, ringkaphā atam tharanla, ringkashi atam tharanla, sakkharum hi kaphaning atam tharan, awo suisāli, ani shim thala hoda, Hongmanwui awunga azarva, ana ngayur kazatwui, awui preiva maningmana, kha thāda through thick and thin, miwui khamashatna kachungkha rāi, kha ani morei masāmana. Mina shanao mayarnao hithāda ngamaoda, ngayur zathaokada ningmonga. Kha Ojā Suisāna hānga da hānga, aniwui matakli ngayurpi sālala alungthungli Bible hai. Chieina chithāda ning mamakhaolu da, ningkhamakhao-bingna hithāda hānga da khararchan shāi. Ani shim thalana, ali sheba sāmilaga, awo Suisāwui ministry li katom rākhamiwui khararchan. Chang, miwui tui mashat kayākha phungsālala, Mary li mangakumranglaga, naovai kahai vang eina shat kayākha leisālala, Varivarāli yangkālaga, ana kaphung chikathāwui, chang, phap katā shitkasang akha masangkakhui chi alungli, hithāda sakkharum hi khayang atam tharan leishilāk kahai akha ngasāi, tamkhuipailāk kahai. Ithumwui ngachaili fair weather friend. Nang ringphā leilaga ngasotnao hithāda rāra, ringshi kahai atam tharan ngapakthui kahai, makhalei lam maningmana. Partnership li, chiwui vang eina partnership li da khi darkar sākhala jiakha, trustworthy. Trustworthy chili caring kasā, phaningkhami, chang, ringkaphā mangli maningla kharingkashi atamlila khangkhuimida, hithāda sakkharum hi chikathā machak chi darkar sāi. Kakathumali forgiving spirit, pheomi huimi chukhangarok, chang, hi darkar sāi. Chieina ithumna ara verse 11 li yangda atam tharan, Paulna khi hāngda leikhala jiakha, Markli ngasorālu. Ana iwui ot kasāli ngachonshapra, kannalākra. Chieina Markli ngasorālāklu da hāngda lei. Markli khiwuivang ngasorālu, kala hi khiwuivang mention sāhaokhala jiakha, Acts wui lairik pākahai mibingna theira. Barnabas eina Paulna second missionary journey vāki kaji atam tharan, ani hi opinion khani shokhaowa. Kathāda shokhao? First missionary journey li Markli, John Markli ngayurphunga. Kha John Mark hina shongfa lungthungli anili nothailaga thuihaowa, yāmhaowa. Chieina masakrumrilākthuwa. Chieina Paulna kakhane journey li vāki kaji atam tharan Barnabasna, ai Markli holuisa kaji atam tharan, no. A inili hatlaga yāmngaina, chikathā mili maholuipaimara ji. Kha Barnabasna, ashida chance mihaosa. Paulna nganingtithaoda ani ngapakhaowa. Chieina Paulna Markli mahuimimana. Second missionary journey li. Kha ara khararchan hi pākhayang atam tharan Paulna ali huimihaira. Khiwuivang, Markna ara kannalāk kahai mi akha ngasāda lei da pao kashā atam tharan, Markli thanrālāklu iwuili. China kachitheiva Paulna ali already forgiven. A hi iwui vang asset ngasāra. Ili kachungkha ngachonmira. Chieina ali thanrālāklu da aming mention sāda khalei hina khi chitheikhala jiakha, huimi, pheomi, chumi khangarok hi partnership in ministry liva darkar sālāka. Hiwui machak hi mazangakha ot masāpaimana. Hi ot hi masāpaimana. Chieina ithum aja ithumwui ministry li avānao akhana, zarva akhana tei jikahai vang eina, ai chithākha, yali masakrumra da side sākahai vang eina, ithumwui ministry, yang, hakkhameiya jiakha ithumwui association lila pai, ithumwui Vareshi mirin kasāli hina stumbling block sāda, pheomi, huimi, chumi khangarok makhalei vang eina, yang, chieina sakrumga jiakha hiwui forgiving spirit hi maleikha masāpaimana. Fourth point li, partners are willing to look after the interests of each other. Nawui interest, iwui interest. Yang, chieina ithumna Bible li kapā atam tharan, nawui interest mang maningla kateiwui interest la yangmilu da kahāng, mi akhawui interest. Iwui hi sāngailāk sālala, yang, chāmsāda preikharni jihaosa. Han hi, ina hi shaingaiya, ina harsā shaingai, naosā shaingai. Chieina aja hi shaisa kaji atam tharan ina mashaingailala, awui interest ina shaikhami. TV channel khayang atam tharan ina khangareo yangngai, ana kashakazāwui yangngai, mayangngai sālala awui interest ina adjust sākhami yang interest. Hithāda ningaishi khangarok hi darkar sālāka. Chieina Paulna khi hāngkhala jiakha, 13 li pākatā atam tharan, Timothyli kharā atam tharan, hibing hi khuirālu da hāngda lei. Troasli ina Carpuswui pāngli haimi kahai kachon, kashan kachon khalum chi, eina lairikbing chi, matailāk eina sāhui eina sākahaiyabing chi na kharā atamli khuirālāklu, khuirāmilu. Ina hithāda pāyanglaga, aruihon thāda kachungkhana, ye, thāda sotto motto, nitty-gritty things, kateonao machakbing hili, Paulna hikathā hila hāngserda khalei, Timothyla, ai, khi darkar sākhala, da kahāngla, thāda shokpaida, ina thāda comparison sāyanga, chang. Chieina Paulna, iwui kachon chila, winter rāki jihaoda, kachon chila khuirāmilu, khipāna kachon phunglaga rāngai kida, athumwui atamli pheina kachungkha zatda leira. Kathāda zatkhala jimdemna, kha trouble kayākha khuilaga zatda leira, aruihon ithumwui thāda comfortable sālāk eina, gari eina, flight eina kazat maningmana. Ya? Aruihon atamli hāngsa jiakha, moreh blanket chi, sirārada lei chieina moreh blanket chi khuirāmilāklu da kahāngna, ya? Moreh blanket kahak chi khipāna phungngai kida. Chieina Timothy va khanuithot sāhaokida khamanda zatngaipai. Ya? Chieina hikathāwui hila trouble khami apong akha lei. Ya? Chieina awui lairik achālakhava lairik piece of paper hithāda khaleipa maningla, sāhui chi, sāthai thatlaga sāhui khanganao, calf, yang, simuknao, thāwui ahui chi mathālāk eina sāmathālaga chili kakapina da hānga. Chieina sāhui chi, parchment chi, chi khuirālāklu. Paul va writer sāhaomu. Paul va lairik kakapā mi sāhao. Kala kakapiya mi sāhaokida awui otbing chi khuirāmilāklu. Chieina hithāda khayang atam tharan, thāda changnalāk kahai apong akha lei chang, hikathāla ngasāi. Kha ministry liva, nitty-gritty things hila, chotu motu hila darkar sālāka. Chieina ithumna hikathā overlook sākahai atam tharan, ithumwui ministry li sheikashila lei. Kaphangā point li, stay alert. Ithum partnership kasā atam tharan, inina sākharum atam tharan, thāda ningtakhok eina masākharumpaimana. Yang? Hili khi hāngluida leikhala jiakha verse 14, 15 li kapā atam tharan, mari kasā Alexander na ili chakshilāk eina sāi, awui otsak chiwui vang Prohona sāmanmiranu. Ina thāda hi pākhuilaga, Prohowui sharva akhana, awui member akhali, ana ili chakshilāk eina sāi, chieina Prohona ali bichar sāranu da hāngda khalei hi sāngailāk kahai maningmana. Chotlāk kahai, ritlāk kahai akha ngasāda lei. Prohowui sharva akhana member akhali chithāda Varewui mingli hāngkahai chiva chotlāk kahai, ritlāk kahai. Ina phaninglaga Alexander wui shimkhur hi naothot pāshungda sokhami mangasāmda leira. Khiwuivang? Varewui sharva akhana thāda hāngshok kahai tui chi saklāka, ritlāka. Ina hi phaninglaga, ya, Alexander wui shimkhur, Paul wui atam mangli maningla, kazing okathui, kazing mangatangrang eina tangda, khanuithotna, naothot naothotna pāki kaji shimkhur masāngaimana chongda ina thāda ningli thāda machuka. Chieina, ithumwui ministry kasā atam tharan, yuikashi yangkashi, makaphā china kathāda yansaisi, leihaokada, ot sāda leihaokada, partner pa chiva ningkharik phalungra. Ina awui vang ningkharikra, ana iwui vang ningkharikra. Ali sākazu chi ili sākazuna. Ha? Pastor li sākazu chi deacon bingna, aili masāzula da ringphāakha church katonga sāzukida, ali sāda masāzukida. Deacon akhali sākazu chi ili sāda masāzukida. Chieina ithum hikathāwui concern, sakramabing ithumbingwui concern chi maleingarokakha, partnership, effective partnership maleipaimana. Chieina hili hāngda khalei pava, Paul na Timothy li, na ara Ephesus li pastor sāda leihaokada, nawui member chipa chi ningasharlu. Mari kasāpa Alexander chili ningasharlu. Ava iwui pao phākashokli panglāk eina khayeda, ili maishivai kasā, ili khanangkhavai kasā, yang mina. Ithumna Hebrew li pākhayang atam tharan, kathānabingli ning machotngasakalu. Varewui pao hākashokbingli ning makazāngasakalu. Athumna ning chotlāk eina, ning khananglāk eina otram khangatha chi nathumwui vang kankhana khikhala maleimana. Nathumwui vang kankhana maleimana, which means nathumwui vang sokhami mangasāmana. Chuikakla khon kashi ngasāi. Kathāna akhali nathumna chotlāk eina otram khangatha ngasak chi, ali torture, mental torture kasā chi, chi masālu, chi Varena mapenmana, chi nawui vang sokhami mangasāmana. Chieina hili hāngda khalei pava. Chiwui vang eina, chipa chili ngasharlu, ava chikathā mi kho, nawui ministry li hapaipaishina, da Paul na awui naomayarali leishilāk eina, yang hāngmida khalei, yang chi hina. Ministry hiva, ithum akhana akha, partnership liva, ithum akhana akha, yangmi khangarok, yangsangmi khangarok. Hiva khamataiyana, arui hāngngai thāda, ai, ali maishingai maishiranu, khikha mathāmana. Yang, da phaninghairakha, thingai thiranu jihairakha va, chili Varewui sokhami maleimana. Ministry zanglaga ngakhunda khangarokwui mentality chieina ot sāakha chiva chipi mathānvaina. Varewui kapen, Varewui ningyāng khaung maleimana. Chieina, ithum akhana akha yangsangmi khangarok hi Vareshiwui achamna. Hi Varena ithumli sāngasakngaina. Kala katharuka point ithumna khayang atam tharan, Paul na azing chili mi kachungkhawui aming kapisanghaida lei. Chieina chiwui kakhalatva khikhala jiakha partnership hiliva acknowledge sākhangarok. Ina ili iwui partner pali acknowledge sāmira. Ana ili acknowledge sāmira. I khalatta acknowledge masāpaimana jang. Acknowledge sāmi khangarok. Kateolapai, kahaklapai. Chieina ithumna azing chili pākatā atam tharan 19, 22 chili verses bing chili mi kachungkhawui aming Paul na mention sāhaida lei. Awui ministry li khipā mameina ali ngachon, khipā mameina awui helping hand extend sālaga ngachonkhala Prisca and Aquila. Kala Onesiphorus wui shimkhurbing, yang Erastus, Trophimus, Eubulus, Pudens, Linus, Claudia and all the brethren. Chinaongarābing mention sāhaida lei. Khiwuivang, ot sākhami atam tharan acknowledge sākhami hi partnership in ministry na. Khareilapai, kateolapai, hi ithumli sāngasakngai. Ithum preigaharli tangda acknowledge sāmi khangarok hi darkar sālāka. Gaharali preivana cha sāmilaga, coffee sāmilaga, thank you mahāngakha, gahara hi ningkashi sāmiman makatheiya, chang ngasai. Ithumva, ithumwui Tangkhulnaobing, Haonaobing chang, kateokha lam sam eina, ai thāda theida khaleina da, just take it for granted. Chi masāmaimana. Hikathāliva shepshi shongwui, ara hi ithum tangkhuipai kachungkha lei. Chang, thank you. You are welcome. Chang, please, khamathā tuina, hikathā tui hi ithum shikachin darkar sai. Kateolapai, khareilapai, sāmivāmi khangarok atam tharan, US li kapam akhana hānga, America li, apreiva eina gahara hi divorce sāhaowa, khiwuivang sāhaokhala jiakha, aniwui liking hi mangaruithui ji. Colgate hi, toothpaste hi, apreivanava azing eina maron maron jiakha shursoka. Kha agaharanava atung eina thāda nam chieina, ai ini liking machāmada divorce sāhaowa ji. Chieina gaharali preivana coffee sāmilaga, gaharana thank you mahāng chiwuivang eina, sāmiman makatheiya ini machāmada ngapakhaowa. Yang ithumwuiliva chithā extreme mashokmana. Kha, ithumna chi darkar sai. Paulna partnership in ministry hili, ali ngachonmikahai katongawui aming hi ana mention sāda leida. Chieina ithumna acknowledge sākhangarok hi, preigaharna thuilaga, naongarā shimkhurna thuilaga, chang shimkhur hina smallest unit na. Hakkhameiya society li, church li, khuli, ithumwui yurli, maron maron hi thāda, ithum hi darkar sai. Naongarāli ithumna mathālāk eina, preigaharna hikathāwui ningkakharik leilaga, preivana preivali, gaharali khayāshilāk eina otram ngathāmi atam tharan, gaharana preivali mathālāk eina treat kasā atam tharan, naongarāna preivali machipatlengmana. Gaharali kahāng atam tharan, hey, nashāvali, tatui akha parmikahai chi weight leilāka. Avali naomayarana kapanghaowa chiwuivang eina, chang, chipatra ji, hey, nashāvali thāda tui māngpaimana ko, hāngshara. Da avāna tui akha parmikahai chi weight leilāka. Chieina avāli sāphā kaji atam tharan avana, yo, nashāvā te, avāli chi mathāpaimana kaji weight leilāka. Naoli thāda tammikahai atam tharan, nao chi society li kavā atam tharanla, awui superior, awui ojā khipākhala theira. Kha shimkhurli matammiakha, shimkhurli preigaharna chithā ningaishi khangarok maleiakha, yaruili kazang atam tharanla, champhut, naopa hiva upbringing hi mamathāmana. Awui shimkhur hi reflect sāi. Sunday school ojābingna theida leira. Ila ojā kasā, mi akha sāda school li naoshinaobing ken matālāk kazang atam tharan, oh, shimkhur hi matālāk kahai shimkhur maningmana kajipa chi nao china theihaowa. Kachikathā naova, achei arei theilāk eina, polite sālāk eina, refine sālāk eina, polish sālāk eina kasā atam tharan, ya, shāva shāvā chi tamkhuiya mit leira. Achei arei katheiya. Nao hi yanglaga, nao china reflect sāhaomo. Chieina, ithum chithāda thei. Chieina ithumwui ministry li, ningaishi khangarok, acknowledge sākhangarok hi important sālāka kaji ithum mamalaipaimana. Chiwuivang eina Paulna, shanaolapai, mayarnaolapai, awui ministry li ngachonmikahaibingli, ana aming katonga sanglaga acknowledge sāda khalei hi, ithumwui vang tamkhui shupailāk kahai akha ngasāda lei, kala ara khanaowali, ithum hithāda partnership in ministry hili pangsinlaga ithum sāngarumsa jiakha, ithum shimkhur eina haophoklungra. Shimkhur eina haophoklaga, maron maron society kālaga church nation li ithum otram ngathakina. Ithumna hithāda masāthurakha, ithum Vareshi hi, we are vulnerable. Tātungpailāka, maishipailāka, ithumli yangkashina hithāda, adversaries na hithāda ithumli rimda khalei atam tharan, ithum pangsinlaga makazat atam tharan, ithumli ngakhunda kida, maishi ngasak kida, ithum sakana khikhala maleimana. Ya? Arui kahāng thāda, preivali gaharana tonda treat sāhairakha, awui ngasotnaobingna preivali sakta makhuimara. Chitharan atamli khipāwui tānar, preiva tānara. Preiva mang tānarla, maningmana, gaharala tānara. Khiwuivang, gahara chi kayākha themlapai, ai, akachang mi maningmana. Chang, kashok kazang makatheiya mina. Chang, educated fool. Tamkhui kapai maleimana. Ina tamkhui, ina akhava sāi, chuilāk kahaiya ot sālaga, ina ipreivali treat masātheiakha, iwui education chi makannamana. Chang, preivala gaharali Ngaraichai. Ithumna kathāda treat sāngarokla kajipa china. Ina ipreivali leishilāk eina treat sākahai atam tharan, i colleague sākhana ipreivali mayompaimana. Hi ithum kathei darkar sai. Chiwui vang eina, ithum aja thāda partnership in ministry apong kachungkha eina matuipaiya, kha shamlāk eina thāda ithum hithāda sākharum darkar sai. Shimkhurli eina haophokra. Kala ithumwui next li, ithumwui sākharumda khalei ithumbing, ithum ningai shingroklaga hānghaiya points bing hi ithumwuili leikha maleikhala kajipa chi ithum check sālaga maleiakha ithum sākharum khavai sāphalungra, leikhavai sāphalungra. Chihānkapaiya mi care sākhangaroka, yang, akha eina akha ningai shingroklaga interest chi, yang, ai thiva athang hāng thāda Paulna ili kampor chila, ili lairik chila, kala sākhui kapi khavaila, chila, chila, chieina Timothy khanuithot akha sāhaoda, ye, makānkhanābingli kasārava hiya khi sāhaolila hāngpaiya, but it matters. Ithumwui partnership li nitty-gritty things, small, small things, yang, chotu motu hi darkar sai. Chieina hikathābing hina ithumwui partnership li strengthen sāngasaka. Chieina hikathāwui hi ithumna care kakhui atam tharan, ithumna aja church sākha sāda otram ngathāda khalei hi mangā vāra. Ithum member bingna khi sāpai. Member bing hi thāda Sunday ngathor rālaga, seihā rāzākhuilaga, thāda chi, chieina kuphaira jiakha chiva member kasāwui kakhalat maleimana. Church rākawui kakhalat maleimana. Chieina member bing hi ina Bible li pākhayang atam tharan, membership hi church li darkar sai, hiva darkar sāphalunga. Kala hi khiwuivang darkar sāhao? Khiwuivangkhala jiakha hiwui eina Varivarāwui tekhamatei phongshokki kajina. I belongingness maleila, thāda, yang, window shopping thāda, akhali vāzangyang, akhali vāzangyang thāda sākha chi masāpaimana. Chikathā church wui eina, yang, athei mathei shokra kajipa hiya masāpaimana. Chikathā member chiwui eina sokhami ngasāra kaji masāpaimana. Church wui member saikora hi functional member sāphalungra. Sunday li rālaga, hili seihā rāsākhuikahai, hili Varivarāwui kharinga tui rāpākhuikahai, rāshākhuikahai, kala hili rālaga Varivarāwui Manglā Katharana kasatmida, nali khamathā phaningkhui ngasakkahai chi, weekdays li na chi exercise sāki kajina. Nana weekdays li exercise masāthurakha, na next Sunday li kharāli ningkashi masotmikhavai maleisāmara. Varivarāwui sokhami shāngkakhuila maleisāmara. Kha nana chi shākhuikahai chi, nana nawui workplace li nana chi exercise kasā atam tharan, chili Varivarāwui ningyāng khaung lei. Chieina Varivarāli church li kharā hi ningkashi masotmikhavai mang maningla, kha Varivarāwui tui chi rāmasankhuilaga, rāzā rāmangkhuilaga, yang weekdays li exercise sākhavai vangna. Ithumna hithāda kasā atam tharan Varivarāwui ningyāng khaung lei. Hithāda sāngarumsa jairakha, church hi mangā khavā church ngasāngasaksa jairakhava. Last point li, Bible na kahāng, Amos 3 wui 3 li, "Can two walk together unless they be agreed?" Mi khani hi ningkha masāla sāngarumpaila? Varivarāna Israelnaobingli kahāngna. Varivarāli sāngarumka jiakha, Bible li hāngngai, ina kathar thāda nathum tharphalungra kaji akha da. Iva kathara Varivarā sāhaoda nathumna matharakha masāngarumpaimana, kahor eina tangkhamang masāngarumpaimana. Ni mi khani ngayur zatrailaga ning khani sākha ngayur zatpaila, mangayur zatpaimana. Can two walk together unless they be agreed? Masāngarumpaimana. Sāngarumka, journey khavāli ngayur zatka jairakhava, same vision. Ngarai kaja, atazang chi machuklaga, cho, ini chi vāsāsa. Cho, chithāda vāsa. Chi lokhuisa. Yang, chāmsāda ina hili kharā atam tharan, masāngranglakha ishi member kaikhana ilila holaga ithum raili khai vāpai, apam chi malaira. Mysore shongfa shong, Kauvriwui shongfala tālāka. Chieina chi vāra kaji atam tharan, cho, khai vāphāsa. Khai chithāda lei. Yang, korphungla chithāda lei. Chieina, ithum, gari chithākha kathāsi, cho, thākha nawui, nawui adjust sākhui. Kashak kazā kathāsi, thākha nana chi khuiphunglu, nana hi khuiphunglu, yang hi, ina hi khuiphungra, ina khuiphungra, khailen chi khipāna singra, hi, hi, hi. Yang, khokkha ningkha kasā jalongli ithum vālaga, ringphālāk eina enjoy vāsāya, khaila korphunglali ithum samphanga. Chikathāwui, ning machāngarokakha kathāda ngayurkida, kathāda enjoy sāhaokida, ministry lila chi papama. Yang, chiwui vang eina, Varivarana hāngpava. Hānghai katonga hi effective partnership in ministry sā kajiakha, ningkasā phungra kho. Number one li kathāda ningkasāra, na eina Varivara. Khiwuivang ministry sāda khalei, khipāwui vang sāda khalei, Varivarawui vang sāda khaleina. Chieina nana Varivarali mazangarokakha naniwui relationship chi, yang, align masāmada leiakha, masāpaimana. Rimeikapta Varivarali align sāphalungra. Kakhaneli, sakrumda khalei ithumbing align sāphalungra. Chitharan atamli, Varivarali otram khangatei mapung phāra. Ishi pāvana, iwui kasak atamli, makaphā kasham atam tharan, i vānhaida pamzanghai atam tharan, ana ipreivana jilaga ning mashoklākla, chang kala khi ministry sāda leikhala chiwui ning kakharik khikha maleilākla, seihā kasāwui mirinli maringla, ana leisākha, ana khāngkhui kashapwui pangshap maleimana. Kha anala, gaharana sāda khalei hi iwui sharukla zanga. Kala, Joshuana kahāng thāda, imang maningla iwui shimkhur Varivarali otram ngathāra ji, iwui sharukla zanga, preiva iwui sharukla, yaokahom iwui sharukla zanga da phaninglaga, hithāda ngararra kho kaji atam tharan, ala manglāwui raisari saksākhuilaga, ning kharikta kazat manga eina, ina ngazanhai atam tharan, ana hithāda khāngkhuimi kashap pangshap khalei chi. Ngarai kaja manglā chi alungli, ngayur zatda khalei vang eina, ning kakharikwui alungli, kala ili ana yangsangmida guard sāda khalei vang eina, ngazanhai atam tharan ana, oh, kathao reishiya, machila phat sāda, ana chili yonkhuilaga, mangazanlākmana. Yaokahom mangazanlākmana, sārada ana nganingkālaga, ana seihā sāmilaga, chithāda shamshok shapto. Ngarai kaja phap katā, pāngsinlaga sakrumwui vang eina. Yang, kala ina arui Pastor Day li ina lecture sāra da ngarānhaila ava apong akhali ya mangarānmana. Kha thālala ning kakharik chi leihaoda, pastor wui apreiva akha sāhaoda, chikathāwui ning kakharik chi alungli, anala pastor concern leihaoda, yang, 11 hour li, chithāda rāshok sālala nganingkashap katonga hi, ning kakharik mirin maleiakha, seihā kasāwui mirin maleiakha, yang, hithāda makhāngkhuipaimana. Hi katonga ina kachitheiva khikhala jiakha, partnership, complement sākhangarok. Adam li Eve na complement sākhami hi voluntary na. Sāngailāk eina, sāmingai riao eina, kala hiwui i ot ngarutna, iwui obligation leida kasāna. Forced partnership masāpaimana. Yang, forced partnership hiva Varivarawui ningyāng khaung maningmana. Hiya Varivarawui purpose maningmana. Kha ningkharikta, ningaishida, otram ngathāngarok hi Varivarawui ningkachāngna. Leikashiyabing, atam hi saklāk kahai atamli ithum okthuida lei. Yana hitharan atamli, Varewui naongarā ithumbing hi leishi manoda pāngsinlaga sakrum kajiakha, ithum Varivarali kathei darkar sāi. Varivarali mazangakha ithum contribute masārarmana. Varivara eina nawui khangashik mamathāakha, ithum church li constructive contribution, healthy contribution ithum maleirarmara. Ya? Kha Varivarali align sākahai atam tharan, Varivarawui manglāna nali puikahai atam tharan, nava extra mile zatra. Pastor wui khangazan leisāla, nana extra mile zatlaga, pastor li nana furor khamiwui role nana ngareora. Pastor wui maram akha kashā atam tharan, deacon wui maram akha kashā atam tharan, i society leaders bing maram kashā atam tharan, napana chili double sālaga machan kasangpa maningla, napana chili khayam milaga chang, tui chi, chili nana sāshimit mira. Nava manglāna zanghai atam tharan chikathāwui ngaror ngareora. Varivarana chi sāngasakngai. Aja ithumwui church hi functional church sāngasaksa jiakha, chikathāwui manglā chi makhuiphungakha, ithum masāpaimana. Leishi manoda masakrumakha, Varivarali makatheiya miyurna kuimareida pamda khalei atam tharan, ithum kahor machi mangasāpaimana. Chiwui vang eina aja Varivarana ithumli Tangkhul Baptist Church Bangalore ministry hi strengthen sā kajiakha, ithum pāngsinlaga sakrummi darkar sāi. Khareina kharei, kateona kateo. Varivarana nali mikahai talent chi alungli, mikna mikwui ot sāra, matui kathei, malena malewui ot sāra, kuingatok khaleibingna kuingatokwui alungli contribute sāra, yāng pangshap khaleibingna, lan khaleibingna, ngatei ngateida ithum hithāda complement kasā atam tharan, chili Khristawui shimkhur, body of Christ, na, chi chili kahona. Chieina, ithumna hithāda kasā atam tharan, Varivarawui ningyāngkhaung lei, Varivarawui ningyāngkhaung chili Varivarawui sokhami lei. Aja church li, Varivarana kahaolāk kahai, awui naongarābingli Varena kahaolāk kahai chi, aja disunity na pemkahai atam tharan, partnership maleila, ichāwui solo ministry sāra da sāda khalei atam tharan, Varena chi maningmana, chi biblical masāmana. Iwui naomayara ina tangda awui sākhangatha tharāda khani lei. Tang, chieina nathum sāngarum phalungra kho, kala Varewui naongarā sākahai nathum katongali iwui leikashi kharing masumi kahaina, sāshatsera, sākaishera, chiwui alungli ning kharikta nathum pāngsinlaga sāngarumlu da hāngkahai chi phaningunglaga, ithumwui, ishiwui church la chikathāwui alungli leishimanaoda sāngarumda pheikar kakhuiya, Varena yangtālaga ningyāng khaunga, kateibing vang tamshu kapaiya church akha ngasākhavai hotnalāksa kaji hi arui ngathor vang mangaina. Shākhui kahai manglā saikorali Varena somiranu. Amen.